wachinyamata amene akufuna apange achieve china chake, purpose or greatness, pali zinthu zingapo zimene akuyeneka kuzipewa. So this video tingokamba zinthu 5 zimene wachinyamata akuyeneka kuzipewa pamene akuthamangisa maloto ake. Muchizungu titangonena 5 things youth must avoid if they have a purpose or a dream. So chinthu choyambirira is wasting time on meaningless entertainment. Kutanthauza chani? Kutayisa nthawi pa macheza osiyanasiyana amene alibe phindu. Chinthu mwina ndipereke chisanzo, mwina endless scrolling pa TikTok umene wayambira kumangoonera ma video zinthu zonse zingathe kuthandiza, kapena kungokhala pa screen basi chitetete kupanga zimenezo, kapena kuti umangoti ndilibe chochita bwana ndizikangoonera mpira, kumangoonera ma game all day. Izi zimapha momentum yathu. So if you want to win, trade entertainment with education. Winners amaonera ma documentaries, losers amaonera ma drama. Number 2, stop hanging with dream killers. Anthu ambiri timayenda ndi anthu kuti amalephera maloto kumasitidziwa. So azinzathu amene timati tikauza maloto athu aja amatiseka kumatinena kuti izi zosatheka, and at the end of the day when sitipanga build china chake, awawa amatipanga drain fire mumtima mwathu. So if they don't clap when you win or push you when you are lazy, cut them off. You have to understand, anthu amene wawa ndi anthu okuti akukupha, palibe chanzeru chimene akuthandiza. Chinthu chachitatu chimene chimapha maloto achinyamata ndi kupanga chase amuna kapena akazi instead of cause. Achinyamata ambiri sinthu zaphunziridwa kuti kumalawi kunoko, komano tinganiza kuti kaya uhule kaya kupusa, komanso chikondi ndi chokoma, right? I understand, komano obsession zimapanga ruin focus. If a relationship doesn't support your vision, it's a distraction, not a blessing. Even if your family doesn't support it. Chinthu chanyi number 4, it's comparing yourself with others. Anthu ambiri amakonda kuzipanga compare ndi anthu ena. Someone amene ali chapter 20, you are not even chapter 1. Why are you comparing with them? Umapanga zina zake uzipanga compare bwanji ndi Gwamba. Iweyo walusa nyimbo imodzi Gwamba anamba kuimba 2006. What is that? Comparison imapanga create jealousy. Jealousy kills your own magic, and stay in your lane uzipange master way kazi tuzimezozo. So chinthu cha number 5 ndi kupanga ignore spiritual and mental discipline. Ndikuze namango etu maloto amafunika maloto ndi chinthu chapamwamba kuposa kulimbikira. Maloto ndi mphamvu imene timakhala nayo mkatikati mu mtimamo. So let's reflect, tiye tizilemba, tiye tizidekha, tiye tizipemphera. Let's stay mentally sharp and spiritually grounded. So ngati mukupanga chase china chake, pangani act ngati chimene chocho. Lifestyle yanu ipange match ambition yanu, musabwerese ma excuse kwambiri, komanso tiye tiyike discipline mmoyo wathu. Ngati muli ready kupanga level up, tapangani comment kuti ndipanga zimenezi, pangani comment kuti ndipanga zimenezi. So thanks for watching Shamina Narrates. Komanso tipange like, pangani subscribe, pangani share kuti azinzanu aonereso video mukhale tsiku lopambana mwakoma nonse. Bye bye.